Jephuru bororokni langmao bwkha bai thango, aphuru mungsa hope kwrwi, khatungma kwrwi wngwi thango. Tei bini langmao bo a hamya o yapri senani chengo. Hallelujah. Nwng bo da o jora obo hai wngwi tongo. Hallelujah. Jephuru nwng bwkha baio, a jorao nwng saui da man, Kaitor nini ganao tongo. Elembago hai hwnwi sao, Kaitor bwkha kwbairokni samo tongo, tei bwkha kwbairokno mwthango. Hallelujah. Amen. Saimandi, nini langmao o jorao nwng bwkha bai tongwi mano. Mungsa hope kwrwi wngwi tongwi mano nini o jorao. Phiyaba Kaitor bini hamjakmano saimanthun. Aboni bagwi tini o nini life o je problem wngjagwi tongo, nwng bwkha baijagwi tongo, mungsa hope kwrwi wngwi tongo. Tangwi hwnba le Kaitor bini hamjakmano nono saimannani muchungjago. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi hwnba le hamjakmungni yaphang, hamjaknai abo Kaitor se, hamjakmung Kaitorni aroni se phaio. Kaitor aswk khe hamjakma bagwi bini songdiri sajla Jisuno nini ani langmao rohorkha. Hallelujah. Kaitor nono belai khe hamjago. Hallelujah. Bini hamjakmano nwng saimanthun. Hallelujah. Bo hai hamjagwi manai kebo kwrwi. Aboni bagwino nwng saui mandi. Nini life o je tabuk o problem wngwi wngjagwi tongmani nwng. Je mungsa hope kwrwi khatungma kwrwi nwng pura nini life o baikhrupjak wngjagwi tongmani nwng kwmajak wngwi tongmani. Saimani obo Kaitor nono phwrwngwi tongo, saimanani muchungjago, ang nono belai khe hamjago, ang nono yakarya khibiya, swngcharni borok nono yakarwi thangnai, phiyaba ang nono swnambo, nwng ani sajla, nwng ani sajwk se, ang nono belai khe hamjago, ang nono kwbagwi a mol brumni ani a kangkhung saklombo khe ani khuri khe nono tonani muchungo, obo hai khe Kaitor nono ringwi tongo. Nono saimanani muchungjago. Aboni bagwi saimani Kaitor nono ringwi tongo. Bini hamjakmung bo phai. Hallelujah. Nwng o jora bwkha bai hwnwi o swngcharni soitanni a komormung dige-o da nwng thangnani eba khe a Kaitorni hamjakmung bo ringwi tongo nono a jaga da nwng thangnani. Hallelujah. Kaitor nono ringwi tongo. Jisu Khristo simi se lama, kubui tei lama. Hallelujah. Amen.